nona mga kamari, siya banahanan nona cari, nonahanan maning siapa namo, kok lai kuliah udah batanyo. Colak dek udah siap amboko, usah dipanggil ambo si nono. Ambonan bukan anak rajino, panggiakan saja Siti Rohana. Onde ma denai tak kicuan di buenyo, inyorang awak kisang kocino. Kamu dalai matanya, salah sangka itu biasa. Negara